Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihi bada'na, walau abadna ghairahu la syaqina. Ya habadha rabba wa hubadina, wa habadha muhammadun hadina. Laulahu ma kunna wa la baqina. Allahu laula anta mahtadaina, wa la tasaddaqna wa la sallaina. Fa'anzilan sakinatan alaina, wa sabbitil aqdama illa qaina. Nahnul ula ja'uka muslimina, wal musyrikuna qad baghaw alaina. Idza aradu fitnatan abayna, wa qad tada'a jam'uhum alaina. Ibqal ahadits allati rawayna, farduhum Allahumma khasirina. Allahu ya Rahmanu ya Rahimu, Allahu ya Hayyu wa ya Qayyumu, Allahu ya Qawiyyu ya Qadimu, Allahu ya Aliyyu ya Azimu. La yanbaghi lil qawmi an ya'luna. Allahu ya Latifu ya Alimu, Allahu ya Ra'ufu ya Hakimu, Allahu ya Tawwabu ya Halimu, Allahu ya Wahhabu ya Karimu. Habna al-ula waj'al 'idana ad-dunya. Allahu ya Maliku ya Muniru, Allahu ya Maliku ya Qadiru, Allahu ya Maula wa ya Nasiru. Allahu antal malikul kabiru, laisa 'idana laka mu'jizina. Allahu ya Syakiru ya Syakuru, Allahu ya Afu ya Ghafuru, Allahu ya Alimu ya Khabiru, Allahu ya Fattahu ya Basiru. La tahrimanna fathakal mubina. Allahu ya Zahiru ya Jalilu, Allahu ya Batinu ya Wakilu, Allahu ya Sadiqu ya Jamilu, Allahu ya Hafizu ya Kafilu. Kun hafizan lana wa kun mu'ina. Allahu ya Ghaniyu ya Hamidu, Allahu ya Mughni wa ya Rashidu, Allahu ya Mubdi'u ya Mu'idu, Allahu ya Azizu ya Majidu. Li'izzika tauhidu yashkul huda. Allahu ya Qadiru ya Muqtadiru, Allahu ya Qahiru ya Muakhiru, Allahu ya Fatiru ya Musawwiru, Allahu ya Muhsi wa ya Mudabbiru. Dabbir lana wa dammiril adina. Allahu ya Daimu la yamutu, Allahu ya Qaimu la yafutu,
الله يا محيي ويا مميت الله يا مغيث يا مقيت كن غوثنا وحسننا الحصين الله يا باسط أنت الواسع الله يا قبيض أنت المانع الله يا خالق أنت الجامع الله يا خفيض أنت الرافع ارفع معالينا لعليين الله ذو المعارج الرفيع الله يا وفي ويا سريع الله يا كافي ويا سميع يا نور يا هدي ويا بديع أدبتنا بما جرى يكفينا الله ذو الجلال والإكرام الله ذو الطول على الدوام الله يا ذا الفضل والإنعام والسيد المطلق للأنام ارحم عبيدا لك عبيدين الله يا أول أنت الوحيد الله يا أخير أنت الراشد يا وتر يا متكبر يا واجد يا بر يا متفضل يا مجد بفضلك قبلنا على ما فينا الله يا مبين يا ودود الله يا محيط يا شهيد الله يا متين يا شديد يا من هو الفعال ما يريد إنا ضعاف لك قد لجأنا الله يا معز يا مقدم الله يا مذل يا منتقم البادئ الباقي فلا ينعدم المحسن الوالي الحفيظ الأكرم ليس لنا سواك من يحمينا الله يا وارث أنت الأبد الله يا باعث أنت الأحد يا مالك الملك الإله الصمد لا كفؤ لا والد لا ولد كف العدا عنا فقد أوذينا الله يا غالب يا قهار الله يا نافع أنت الضر الله يا بريء يا غفار يا ربي يا ذا القوة الجبار قوم لنا الدنيا وقوم الدين الله رب العزة السلام المؤمن المهيمن العلام ذو الرحمة الأعلى الأعز التام من دينه الحق هو الإسلام قيض له اللهم ناصرين الله أنت المتعالي الحكم الفرد ذو العرش الوالي الأحكم الغافر المعطي الجواد المنعم العادل العدل الصبور الأرحم مكن لنا في أرضنا تمكينا الله يا قدوس يا برهان يا بر يا حنان يا منان
يا حق يا مقسط يا ديان تباركت أسماؤك الحسان بها قرعنا بابك المشؤون الله يا خلاق يا حبيب الله يا رزاق يا حسيب الله يا قريب يا رقيب المستعان السميع المجيب إنا دعوناك استجب آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Dumateng ngarsanipun para rawuh sami ingkang mulya, semoga kawula dherekaken bersyukur langsung dalam Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat salam monggo kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh sami ingkang mulya, semoga kita lajengaken anggen dherekaken ngaos tafsir Jalalain. Ingkang sakmenika sampun dumugi surah Al-Ikhlas, surah ingkang kaping 112. Suratul Ikhlas utawi surah Al-Ikhlas iku makiyatun bangsa makiyah wa ayatuha arba'u ayatin, papat pira-pira ayat nazalat tumurun ba'dan nasi sause surat An-Nas. Bismillahirrahmanirrahim. Su'ilan tentang keleti sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam an rabbihi, saking pangerane Nabi. Fanazala mongko tumurun ayat qul dawuh sira Muhammad, huwa utawi pangeran iku Allahu Allah, utawi Allahu iku ahadun ahad, utawi
Qul dawa sira Muhammad huwa utawi pangeran iku Allahu Allah ahadun yaiku kang siji. Fallahu utawi kalimat Allah iku khobarun dadi khobar. Khobaru huwa khobare huwa wa ahadun iku badalun iso dadi badale Allah. Saged wa ahadun utawi ahadun iku badalun dadi badal minhu saking Allah. Au khobaru sani utawa khobar kedua. Terus cara membacanya bisa dua tadi. Itu cara pembacaan nahwiyah. Sekarang secara isi. Jadi setelah beberapa kali Rasulullah Muhammad SAW itu berdakwah mengajak, setiap mengajak itu banyak hinaan, banyak celaan, gitu ya. Banyak penyabotasean, gitu. Tapi suatu saat muncul gitu dari diri mereka itu ada rasa ingin tahu. Sebenarnya siapa sih yang disiarkan atau didakwahkan oleh Nabi disuruh menyembah Allah, Tuhannya Muhammad itu sebenarnya siapa sih atau bagaimana sih? Nah kemudian mereka pada bertanya, wis saiki jajal takok jajal. Jadi karena orang kafir belum iman, tapi mereka hanya cuman ingin rasa tahu saja, wis jajal takok gitu. Nah, kemudian ketika Nabi disuruh ditanya, kemudian disuruh jawab. Qul, jawablah hai Muhammad, wallahu ahad. Yang saya maksudkan dengan Tuhan, ya, yang saya bawa ini, yang saya pesankan ini, yang saya ajak ini adalah Allah. Allah yang ahad. Pengenalan Tuhan yang esa, yang satu, yang tunggal, ini di zaman itu luar biasa gitu. Ini memecahkan pemahaman umum ketika itu, membongkar pemahaman masyarakat ketika itu, baik kaum musyrikin maupun ahlul kitab. Karena apa? Karena orang-orang musyrikin misalnya para penyembah berhala itu mereka mengenal banyak Tuhan gitu. Paling tidak yang kita kenal ada Lata, Uzza, Manatnya. Jadi yang dijejer-jejer di Ka'bah itu berhala-berhala itu Tuhan mereka semua. Mereka kemudian menamai ini Tuhan yang ngurusi pangan, ini Tuhan yang ngurusi hujan, ini yang Tuhan yang ngurusi matahari dan seterusnya. Jadi berhala itu dibuat sendiri, kemudian ditugasi sendiri. Kamu jadi Tuhan yang ngurusi hujan ya, kamu jadi Tuhan. Ya kalau di logika sekarang menjadi aneh, tapi ketika itu yang mereka pahami begitu, bahwa Tuhan itu butuh banyak, nggak bisa satu gitu. Yang kemudian yang ahlul kitab juga ketika itu sudah ada konsep trinitas gitu. Ya, salisu salasah begitu. Jadi konsep mereka trinitas gitu. Jadi tiga-tiganya tunggal tiga tapi satu tapi tiga. Nah seperti itu. Nah itu konsep trinitas. Sampai kemudian Tuhan itu punya anak gitu kan. Makanya kemudian ada Tuhan Bapak, Tuhan Ibu, ada Tuhan Anak gitu. Untuk yang Nasrani mereka bilang Al-Masihu ibnullah. Al-Masih itu anak Allah. Untuk yang Yahudi kemudian Uzairun ibnullah. Uzair itu katanya anak Allah. Jadi dua-duanya itu tidak memiliki konsep yang kemudian yang berkembang, bukan yang asalnya ya. Bukan Taurat yang asal, bukan Injil yang asal, tidak. Tapi yang dalam perkembangannya yang tumbuh ketika Nabi diutus itu, ya, itu sudah banyak berkembang trinitas yang seperti itu. Jadi ketika Nabi diperintahkan Allah, Allahu ahad, qul huwallahu ahad, Allah itu tunggal, itu membuat masyarakat itu kaget gitu. Lah wong ngurusi dunya sakmene ambane, perkorone ya kae semene kok pangerannya mau siji gitu. Jadi mereka itu kemudian ada kaget gitu. Tapi padahal pemikiran itu salah gitu. Jadi pemikiran salah kadang-kadang bisa dibenarkan kalau itu kemudian
menjadi budaya, menjadi tradisi, menjadi pemahaman bersama, menjadi konvensi bersama, yang salah bisa jadi benar gitu. Nah ketika itu yang berkembang itu Tuhan banyak itu yang benar gitu. Nah ini Islam datang itu membongkar itu semua, membongkar pemahaman budaya masyarakat bahwa Tuhan itu banyak, Tuhan itu tunggal gitu. Gitu. Jadi qul huwallahu ahad. Itu yang pertama, konsep pertama. Kemudian dilanjutkan Allahus samad, Allah tawi Allah iku as-samadu. Zat kang dipun pari suwuni pitulungan. Kalimat Allahus samad iku mubtadaun wa khabarun. Kalimat susunan mubtada khabar. Ai tegese al-maqsudu. Tegese kang den tuju fil hawaiji ing dalam pira-pira butuh ala dawami selawas-lawase. Jadi as-samadu iku al-maqsudu fil hawaiji ala dawami. Maksudnya ngoten. Jadi tempat memang tujuan untuk memenuhi kebutuhan-kebutuhan selama-lamanya. Jadi kalau mereka misalnya Tuhan ini tugasnya untuk minta hujan, yang ngurusi hujan Tuhan ini, yang ngurusi matahari Tuhan ini, yang ngurusi langit Tuhan ini, yang ngurusi bulan ini. Jadi berhala-berhalanya mereka itu banyak gitu. Nah ini dikenalkan Tuhannya ya satu. Satu-satunya itulah tempat kita meminta, tempat kita memohon pertolongan, tempat kita menggantungkan diri. Nah itu. Jadi ini merubah cara pikir, merubah tradisi yang luar biasa. Jadi 180 derajat gitu. Sebaliknya total, merubah total. Ini kan buat kaget itu. Nah itu jadi diperkenalkan ulang tentang Allah yang esa, ya Allah yang tunggal. Ya, sebagaimana nabi-nabi sebelumnya, sebagaimana agama yang dibawa Nabi Ibrahim, sebagaimana agama yang dibawa Nabi Musa, Nabi Isa dan seterusnya. Kembalikan lagi. Jadi ini kurun waktu yang lama ini memang bisa buat huwa sedikit-sedikit, lama-lama jadi huwa bersama. Huwa itu dikira benar gitu loh. Ini bahaya ini. Jadi maka jangan memelihara huwa gitu. Hok gitu ya. Jangan dipelihara, buang-buang saja itu, buang jauh-jauh. Karena bahaya ini ya. Contohnya ya ini tadi. Ya, kesalahan-kesalahan yang diulang-ulang gitu kan. Dianggap benar sebagian orang, kemudian orang lain menganggap ikut-ikutan benar, jadi semuanya menganggap benar, jadi katanya gitu kafir Quraisy gitu, orang bikin itu. Kemudian konsep yang ketiga yang disampaikan Nabi ketika itu adalah lam yalid wa lam yulad. Allah itu tidak memiliki anak dan tidak diperanakkan. Lintifai mujanasatihi, karena ora onone sepadane Allah. Jadi Allah itu tidak punya anak dan tidak berani. Ini menyinggung yang tadi itu, yang Uzairun ibnullah, Al-Masihu ibnullah gitu ya. Apalagi ada berhala-berhala yang banyak itu menyinggung itu. Allah itu tidak dilahirkan dari siapa-siapa dan tidak melahirkan siapa-siapa gitu. Dan memang dia tunggal, esa. Jadi coba bayangkan kalau Tuhan itu banyak, ya kan, la fasadata, tetap akan hancur. Ya kita melihat saja misalnya sopir yang kita kenal, sopir bis itu, sopirnya 2, itu kira-kira gimana? Nah, ya kan, yang satu kepingin ke barat, yang satu ingin ke selatan, nggak jadi-jadi gitu kan. Jadi sopir itu ya hanya satu saja gitu. Yang lain kenek namanya pembantu sopir. Nah gitu. Jadi tidak bisa gitu. Dan tidak punya keluarga. Coba kalau misalnya punya keluarga, punya anak, punya ponakan nanti. Punya Pak D, Bude, Bule. Nah, coba bayangkan. Tidak terbayangkan gitu. Punya istri apalagi itu tidak terbayangkan bagaimana Tuhan punya istri gitu. Tidak selayaknya, akal pun sebenarnya tidak bisa menerima Tuhan punya anak, punya istri gitu. Tidak bisa Tuhan itu, akal normal saja gitu. Tapi itu terjadi di sebelum Islam turun gitu.
Walam yakun, nah ini yang keempat, walam yakun lan ora ana lahu keduwe Allah iku kufuwan sepadan sapa ahadun suwijining wong. Jadi tidak ada sesuatu pun yang menyamai Tuhan. Tidak ada satu pun yang menyamai, apalagi menyamai gitu. Mirip-mirip itu tidak ada. Yang menyamai dengan Tuhan, satu pun tidak ada gitu. Nah gitu. Mukafian tegese madani. Wa mumasilan tegese persis madani. Mukafian meh podo, mumasilan madani. Ora ana sepadane. Walahu mongko iku kedue kalimah ahadun iku muta'alliqun bi kufuwan. Gandengan kalih kalimat kufuwan. Wa qaddima lan den dhisikake apa kufuwan alaihi ing atase ahadun di annahu sebab kufuwan iku mahdul qasdi intine tujuan. Bin nafi kelawan ninggal kelawan penolakan. Wa ukhira lan den akhirake apa ahadun kalimat ahadun wa lan hale utawi ahadun iku ismun yakun an khabariha saking khabari ahadun di ayatan krana kanggo jaga lil fasilati kanggo fasilah pedhot-pedhotan. Jadi misalnya tadi Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ahadnya diakhirkan. Mestinya kalau ini susunan subjek predikat objek keterangan, mestinya kalimatnya bukan walam yakul lahu kufuwan ahad, tapi walam yakun sapa ahadun lahu kedue Allah iku kufuwan. Mestinya begitu. Nah, gitu. Jadi urut-urutannya kalimatnya begitu. Tapi ini mengandung majaz gitu ya. Majaz pertama apa? Didahulukan kufuwan daripada ahad karena inti dari yang ingin dinyatakan, inti dari penafian, inti dari penolakan itu adalah kufuwan. Jadi kufuwannya taruh di depan, baru ahadunnya ditaruh di belakang. Nah, gitu. Kemudian yang kedua ada faedah lagi kenapa ahadunnya di belakang, karena untuk menyamakan ini kalau langgam Jawa ini guru wilangan atau guru lagu. Guru lagu apa guru wilangan ini? Dal gitu supaya sama. Nah, ini permasalahan kebahasaan. Jadi surat Al-Ikhlas ini dinamakan surat Al-Ikhlas itu apa? Ikhlas itu bersih, murni, memurnikan kembali, membersihkan kembali, mensucikan kembali apa? Membersihkan akidah. Ya, membersihkan keyakinan, membersihkan keimanan dari Tuhan-Tuhan yang banyak menjadi Tuhan-Tuhan yang satu. Ya, menjadi Tuhan-Tuhan yang memang satu-satunya disembah, satu-satunya dimintai pertolongan, satu-satunya satu yang tidak punya anak dan tidak diperanakkan, satu-satunya yang memang tidak ada yang menyamai. Nah, ini pernyataan-pernyataan ini, isi dari surat Al-Ikhlas ini yang kemudian membersihkan ketauhidan, membersihkan keimanan, membersihkan kepercayaan tentang Tuhan. Nah, gitu. Ini luar biasa. Jadi kalau kita sekarang ini tidak terasa gitu, tapi ketika kita hidup di zaman berhala, di zaman kalau di Jawa ini mungkin animisme, dinamisme gitu ya. Menyembah benda-benda dan seterusnya, memuja dan seterusnya, itu kita akan terasa gitu ya, bahwa informasi ini tuh hal yang aneh, yang luar biasa, yang membongkar segala-galanya gitu. Nah, itu dan memang Al-Ikhlas itu sulusul Quran, sehingga kenapa ini dianggap sebagai sepertiga dari Al-Quran, karena memang inti beragama yang pertama kali itu adalah ketauhidan. Yang paling pertama adalah akidah. Setelahnya itu nanti akan mengikuti. Jadi
pertama itu memang akidahnya gitu, yang harus dikuatkan. Maka surat Al-Ikhlas ini sepertiga Al-Quran, sehingga kalau dibaca tiga kali itu menyamai membaca Al-Quran seluruhnya. Suratul Falaq alam bisawab. Suratul Falaq, surah Falaq, surah ingkang kaping 113. Suratul Falaq utawi surah Al-Falaq iku makiyatun bangsa makiyah wa ayat wa khamsu ayatin 5 pira-pira ayat nazalat tumurun ba'dal fil sausi surat Al-Fil. Nuzilan ten tumuranake apa hadhihi surah wallati ba'daha, wallati lan surah ba'daha kang sausi Al-Falaq yaiku berarti Anas. Lamma sahara nalikane nyihir. Ono jadi tukang sihir ono zaman diikom ono. Sudah sejak zaman Nabi Sulaiman itu ada malaikat Harut wa Marut. Dan di antara cobaan-cobaan Nabi itu pernah disihir juga gitu. Diracun juga pernah, disihir juga pernah, yaitu risiko dari pejuang. Risiko dari perjalanan para pejuang itu pasti ada menjalani seperti itu. Nah, gitu. Termasuk Nabi sendiri itu pernah disihir. Lama sahara nalikane nyihir sapa Lubaidun, jenenge Lubaid bin I'sam bil Asam al Yahudi kang bangsa Yahudi, wong Yahudi. Bahaya wong Yahudi. An-nabiyya ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi watrin ing dalem panah buhul fi 11 uqdatan ing dalem 11 bundelan. Dikirimi 11 bundelan kiriman. Nah awake dhewe krungu kiriman ngono. Kiriman sego apa kiriman. Iki kiriman bundelan. Fa'alama mongko paring ngertos hu ing Muhammad sinten Allah jenenge nabi dikandhani mat iki lho kowe entuk kiriman, entuk bundelan. Bundelan ora sego, ora es campur, ora. Tapi bundelan sihir. Fa'alama mongko paring ngertos hu ing Muhammad sinten Allah bizalika kelawan mengkono-mengkono bundelan sihir. Bi halihi lan kelawan panggonane iku mau Kanjeng Nabi. Fa uhdira mongko den tekaake baina yadahi ing ngarepane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa umira lan den perintah sinten Nabi bita'awuzi kelawan nyuwun pangarsa bisurataini kelawan surah loro. Fakana mongko ana sapa nabi ana iku kullama qara'a narikane maca ayatan ing ayat minhuma sa ayat minhuma saking surah Muawwidzatain yaiku Falaq Nas inhalat mongko budar ucul apa uqdatun bundelan wa wajadalan nemoni khiffatan ing keentengan hatta inhalat sehingga lepas apa al-uqdu tali bundelan kulliha sekabehane tali wa qama lan jumeneng sinten Nabi ka annama kayatine Kanjeng Nabi nasyato bergerak min iqalin saking ikatan saking bundelan saking diikat. Jadi saknalika wekdal Kanjeng Nabi niku maos Muawwidzatain Falaq Nas iku bundelane ilang terus Kanjeng Nabi kaya ditualeni ngono ora iso obah. Ditaline 11. Lajeng niki asbabun nuzul sebab turune ayat Al-Falaq terus An-Nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul dawa sira Muhammad a'udzu nyuwun pangreksa ingsun bi rabbil falaq kelawan pangerane waktu subuh. Al-Falaq as-subhi tegese waktu subuh. Min syarri ma saking elake apa wae khalaqa kang wis nyipta sinten Allah min hayawanin bayane saking pira-pira hawan mukallafin kang berakal
wa ghairi mukallafin lan sakliyane berakal, wa jamidin lan benda padat kasumi kaya dene racun, wa ghairi dzalika lan sakliyane racun. Wa min syarri ghasiqin lan saking eleke wengi iza waqaba nalikane peteng ae tegese al-laili saking wengi iza azlama nalikane peteng, awil qamari utawa rembulan iza ghaba nalikane tertutup. Wa min syarrin nafasati lan saking eleke tukang sebul. Jadi tukang sihir niku an-nafasat sebabnya serangane nyebul. Mbah nyebul apa? As-sawahira tegese ahli sihir yang fusukan nyebul fil uqdi ing dalem buntelan apa tendalem ikatan-ikatan allati ta'qidu kang naleni ha ing uqdun fil khayti ing dalem benang yang fuhukan nyebul fiha ing dalam uqdun bundelan bisyai'in kelawan siwiji-wiji. Taqulu ngucap hu ing syai' min ghairi riqin kelawan tanpa idu. Disebut bojo pajabu maca apa ngono. Wa qala lan ngendika sinten Az-Zamakhsyari, Syekh Az-Zamakhsyari ma'ahu satane masalah sihir iku kabanati lubet al-mazkur. Kaya dene anak wadone lubet. Jadi akeh-akeh ya asline tukang sihir iku wedok. Makanya tenggene TV film-film apa iku anak-anak ini biasanya tukang sihir iku wedok, nek lanang ra macem. Iki contone zaman niku, zaman Kanjeng Nabi niku putrane lubet. Putra wadone lubet. Jadi niki wonten dan kita sudah punya tamengnya. Nah, gitu. Tamengnya nggih niki surat Muawwidzatain. Nah, surat Muawwidzatain niki wow, sepindah kita minta dijaga dari segala makhluk Allah. Maksudnya makhluk-makhluk zahir. Itu mana macan, mana ulo, nah gitu. Jadi ini peristiwanya Nabi itu kena sihir, tapi dungane ini donga lengkap. Jadi tidak hanya sihir saja. Jadi mulai dari yang pertama min syarri ma khalaq. Nah, dari segalanya yang diciptakan oleh Allah. Nah, segalanya itu apa saja? Wa min syarri ghasiqin idza waqab. Jadi dari kegelapan malam. Nah, ini biasanya kalau kita keluar malam ada begal, ada orang-orang nakal perampok, ada nah ini baca falak gitu. Ya, supaya kita aman. Terus kemudian yang kedua min syarrin nafasati fil 'uqad. Ya, supaya direksa, dijaga dari apa? Para tukang sihir yang sering nyebul-nyebul nih wow. Nah, sering nyembur. Nyebar-nyebul. Nah, kemudian yang ketiga wa min syarri hasidin idza hasada lan saking eleke wong kang hasud idza hasada nalikane nyebar iri. Azhara idza hasada tegese azhara nyetakake hasadahu ing hasude wa amilalan nglakone bi muqtadahu kelawan tujuane kalabitin kaya den kalubet kaya jenenge lubet al-mazkur kang wis tinutur minal Yahudi kang saking bangsa Yahudi. Al-hasidina ya wong-wong termasuk golongane wong-wong kang hasud lin nabi maring Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa zikru salasatilan utawi penuturan kang telu asyamil kang mengkulaha kedue asalis ma khalaqa isine ma khalaqa ba'dahu sakwise ma khalaqa li syiddati syarriha karena bangete eleke perkara telu. Jadi sebenarnya doanya itu berhenti di min syarri ma khalaqa. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaqa. Jadi dari semua yang dicipta oleh Allah itu sudah cukup sebenarnya.
sudah mengku semuanya, sudah meliputi semuanya. Tapi kemudian di sini diperinci menjadi 3 hal. Kenapa perlu diperinci? Karena 3 hal ini memang banget elek dan sering terjadi di dunia. Nah, di dunia kehidupan manusia maksudnya. Apa itu tadi sudah saya sampaikan. Pertama tentang gelapnya malam. Biasanya pencuri itu kan pilih waktu malam gitu ya, pada saat tidur gitu ya. Tukang penjambret, nah itu biasanya penodong itu kan, itu geng motor itu kan, cari yang sepi-sepi, yang tidak ada orang. Nah itu. Terus kemudian yang kedua berlindung dari tukang sihir. Nah ini sudah diprediksi sejak dulu dan sudah dialami oleh Nabi. Nanti umatnya Nabi itu sampai akhir itu tukang sihir ya ada terus memang gitu. Maka perlu surat Al-Falaq ini gitu. Kemudian yang ketiga yang tidak kalah bahayanya itu adalah orang yang hasud. Itu bahaya itu ya. Bahaya sebenarnya bagi dirinya ya, bagi keluarganya, bagi saudara-saudaranya, tetangga, teman, itu bisa bahaya semua karena percekcokan, hubungan, perpecahan silaturahim, pemutusan tali hubungan persaudaraan dan seterusnya, itu intinya adalah pada siapa? Pada orang yang hasud. Hasud itu luar biasa pengaruhnya. Jadi kehidupan yang damai, tenang, tentram ini, ada satu orang datang hasud, ini bisa gonjang-ganjing, bisa pecah semua gitu. Ya. Apalagi teman biasa, teman sedulur podo saudel gitu aja bisa jadi pecah itu hanya karena orang hasud. Nah, maka ini resepnya ini membaca surat Al-Falaq. Wallahu a'lam. Suratun Nas, surah ingkang kaping 1 sekawan welas. Suratun Nas utawi surat Nas iku makiyatun. Wa ayatu halan utawi ayate surat Nas iku 7 ayatin 6 bira-bira ayat nazalat tumurun ba'dal falaqi sausi surat Al-Falaq. Bismillahirrahmanirrahim. Qul dawuh sira Muhammad a'udzu nyuwun pangreksa ingsun bi rabbin nasi kelawan pangerane menungso. Khaliqihim kang nyipta menungso wa malikihim lan kang duweni menungso, kang nguwasani menungso. Jadi qul a'udzu birabbin nas niku rabbin nas pangerane menungso ini maksud apa? Sing nyipta menungso, sing duweni menungso, sing nguwasani menungso. Khassu den khussu den khususake bizikrin insan bizikrin nas tasyrifan kelana mulyaake lahum maring nas wa munasabatan lan nyambungake lil isti'azati maring jaluk pangreksa min syarril waswasi saking eleking godha fi sudurihim eleking bisikan fi sudurihim ing dalem dodone nas. Jadi penyebutan nas itu ada 2. Kenapa Rabbin nas? Padahal Allah itu Rabbil alamin, Tuhan dari pengatur dari seluruh alam. Tapi di sini Rabbin nas. Ya, satu sebabnya adalah manusia itu memang istimewa dibandingkan dengan makhluk-makhluk yang lain. Terus yang kedua melihat munasabatil ayat syahul kalam ini hubungannya dengan yang akan dibicarakan. Ini yang akan membicarakan tentang apa? Bisikan. Bisikan dalam dada yang dibisiki itu manusia. Nah, gitu. Sehingga di sini qul a'udzu birabbin nas. Malikin nas kang rajaning menungso. Ilahin nas pangeraning menungso. Badalani malikin nas lan ilahin nas iku badalani badal loro. Penjelas loro. Rabbin nas iku sapa? Malikin nas ya ilahin nas. Sing rajane menungso yang sing dadi pangerane menungso. Rajane menungso ya pangerane menungso. Au sifatane utawa sifat loro. Ya makane mau tak waca kang kadang-kadang tak waca langsung au atfan utawa
ataf atfa ataf lorone atfa bayanin ataf bayan tur nah iso uzhira lan den jelasake apa al mudhafu ilaihi fihi ma mudhaf ilaihi nas fihi ma ing dalem malikin nas lan ilahin nas ziyadatan karena nambahi lil bayani kanggo penjelasan. Nah, wis diwaca badal ya oleh, diwaca sifat ya oleh, bayane ya iku utawa kang ya oleh gitu ya. Utawa atof bayan nggih angsal. Sing jelas teng mriki napa intine bahwa malikin nas lan ilahin nas itu nambahi kejelasan Rabbin nas. Ben tambah cetha. Sapa iku Rabbin nas ya Malikin nas ya Ilahin nas. Njaluk pangersa saka apa min syarril waswasil khannas. Min syarril waswasi saking eleke bisikan. Al khannasi kang delik-delik. Ae tegese asyaitani yaiku setan. Sumia dan jenenge bil hadasi kelawan omongan was-was iku likasrati mula basatihi krana akae hubungane lahu maring kalimah. Jadi disebut was-was. Kenapa disebut al-khannas delik-delik li annahu karena sak temene setan iku yang khusu delik. Wa yata'akharu lan mundur anil qalbi saking ati kullama zukira nalikane den elingake sinten Allahu Allah. Kullama zikira nalikane den zikirake sinten Allahu Allah. Jadi was-was itu terjadinya itu kalau keadaan manusia itu kosong. Tapi kalau keadaan hati manusia itu ada zikrullah, maka setannya tidak bisa membisiki. Nah, gitu. Jadi al-khannas itu yang mendelik, bukan mendelik mripatnya, tapi bersembunyi di dalam hati manusia. Gitu. Al min syarril waswasil khannas. Gitu. Jadi artinya setan itu memang mendelik di dalam hatinya manusia. Dia bisa mendelik di dalam hatinya manusia kalau dalam hatinya sedang kosong. Nah, itu maka jangan sampai kosong. Harus diisi dengan zikrullah, selalu ingat kepada Allah. Alladzi yuwaswisu kang bisiake fi sudurin nas ing dalam dadane manungsa. Fi qulubihim tegese ing dalam pira-pira ati-atine manungsa. Iza ghafilu nalikane padha lengah sapa manungsa ang zikrillah saking emut Allah. Bayane minal jinnati saking bangsa jin wan nasi lan bangsa manungsa. Jadi para pembisik itu aslinya itu setan. Tapi setan itu bisa langsung, bisa tidak langsung. Bisa langsung masuk ke hati manusia, bisa melewati jin, bisa melewati manusia. Ini ada perdebatan. Coba kita baca. Ini penjelasannya di akhir. Bayanun kalimat minal jinnati wan nas iku bayanun dadi bayan li syaitani maring syaiton al muwaswisu kang bisikake. Annahu sak temene syaiton iku jinniyun isa rupa jin wa insiyun lan rupa menungso. Qauli kaya dawuhe Gusti Allah taala syayatinal insi wal jinni. Jadi setan itu memang bisa berupa jin, bisa berupa manusia. Maka hati-hati orang yang suka berhubungan dengan jin. Nah, itu jangan dikira itu harus waspada ya, waspada. Jadi tidak semuanya baik, banyak yang baik. Jadi jin muslim ada, yang taat ada, yang mengikuti Nabi kemudian mengikuti Islam banyak. Nah, kita kan nggak bisa membedakan mana yang baik, mana yang buruk. Ono laki reti-retinan. Kecuali nek wis kenal wis suwe. Nek laki-lakian aja kemaki.
Aku ndek bolo jin. Aku dikon salat kok ngono. Pertama ya suwe-suwene diomongi lha apa salat ganjarane wis akeh ngono. Kowe wis salat wis 10 tahun cukup ngono. Suwe-suwene ngono engko. Nah, makane hati-hati. Nderekke ceriyose sinten Mbah Mutamakin nggih ta? Ah niku sing nderekke Mbah Mutamakin niku wis murite, abdine, ya sing nderekke bendina apik banget. Tapi krana wallahu alam mungkin iku sing jenis ngoten ya, tapi mboten sedaya jin ngoten sing apik nggih wonten ya. Mbah Mutamakin dijak haji numpak jin tekan tengah laut dicemplungke nakal jadine. Dendam. Wonten sing ngoten makane hati-hati mboten usah bekerja sama minta tolong napa kemawon dengan bangsa jin. Udah sepodo-podo menungso mawon wis padha menungsane ngoten mawon. Nah, terus cara hakikate nyuwun marang Gusti Allah, cara zahire melalui sepodo-podo menungso pun ngoten mawon. Au minal jinnati utawa tegese saking bangsa jin bayanun dadi bayan lahu maring setan. Wan nasilan utawi menungso wan nasu utawi kalimat annas iku atfun dan atof alal waswasi ing atase kalimat waswas. Wa ala kullin lan ing atase saben-saben yasmulu kang menku syarra lubaidin alae lubet wa banatihi lan anake lubet al-mazkurin yang kan wis dinutur. Nah niku posisi pembahasan nahwu utawi gramatikal kebahasaan. Nah saniki masalah isi. Wa turidolan den bantah. Apa al-walu pendapat pertama bi annan nasa sak temene mengsa iku layu waswisu ora iso den bisi fi sudurihim ing dalem dada-dadane. Nas apa annasu menungso. Sapa annasu menungso. Innama yuwaswisu angin pesise bisa bisiki fi suduri ing dalem dadane menungso. Sapa al-jinnu jin. Ngoten. Wa ujiba dijawab bi annan nasa kelawan sak temene menungso iku yuwaswisuna bisa den bisi aidan uga bi makna yaliku kelawan makna patut bihim kelawan menungso fi zahiri ing dalem zahiri sumatasilu mongko nuli tumeka apa waswasatuhum waswasane menungso ilal qalbi maring atine menungso watas butulan tetep fihi ing dalem ati bitariki kelawan cara al muaddi kang nekaake ila zalika maring mengkono-mengkono wallahu taala a'lam. Jadi wonten perdebatan ora iso sing iso bisiki nek jero atine menungso iki ya jin, nek padha-padha menungso ya ora iso. Terus dijawab ana sing berpendapat ya iso menungso misale ya ngandani elek. Nah suwe-suwe diangen-angen dilebokno ati. Ya iki kan berarti bisiki dalam hati. Jadi nek menungso padha menungso bisikan dalam hatinya itu tidak langsung tapi melalui omong-omongan. Nah, omong-omongan itu padha karo bisiki dalam hati. Nek menungso padha menungso kan ora iso bisiki hati langsung kan mboten saged. Nah jenengan tak bisiki. Krungu, ora krungu, ya ta? Nah, padahal mau tak bisiki. Nah, ayo do sregep ngaji. Ora krungu to? Nah, ini mboten saged. Menungso isi bisik saged bisiki menungso sanese kelawan apa omong-omongan perilaku omong-omongan mlebu nok kuping diangen-angen nok pikiran mlebu nok ati ya iku carane bisiki menungso niku ngoten dadi saged wong wis di apa jenenge dinas teng Al-Qur'an kok minal jinnati wan nas jadi pasti bisa alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Nah, ini cuman memantapkan logika bahwa manusia pun bisa membisiki manusia yang lain gitu. Kalau bahasa kita wis jelas. Niki bahasa ning kitab niki perdebatan. Nah, bahasa kita
misalnya presiden punya pembisik niku kan wis biasa kira Pak dhewe. Punya penasihat maksudnya gitu. Wallahu a'lam bishawab. Jadi surat Falak, surat Nas niki pancen surah kangge ta'awud, kangge mohon perlindungan. Minta perlindungan kepada Allah dari segala godaan ciptaan Allah. Tadi sudah banyak dijelaskan ya, mulai dari kegelapan malam, tukang sihir, kemudian orang hasud. Ini ditambah lagi kita meminta perlindungan kepada Allah dari apa? Dari godaan setan. Nah, setan itu nanti cara kerjanya ada 3. Nah, ini kita sudah dikasih tahu rahasianya ini. Jadi kita harus paham ini ya. Jadi inna syaitana lakum aduwwum mubin. Jadi musuh yang sudah jelas bagi manusia adalah setan. Dan kita sudah dikasih tahu oleh Allah rahasianya, cara membisiki itu langsung di dalam hati. Tadi yang pertama ya kan. Itu kalau misalnya hatinya itu selalu zikiran kosong dari zikiran kepada Allah. Kalau orangnya itu khusyuk zikiran terus Allah. Setannya Melayu piye? Pindah. Wah, awas kowe. Pindah ning ngene anake. Aduh. Anake digodho ndelalae piye supaya iki pakane iki gawe emosi, gawe mangkel. Nah, iso. Nek ora iso pindah ibune. Ini sudah terjadi zaman siapa? Nabi Ibrahim. Sudah pernah terjadi ini. Ya, jadi apa namanya anaknya dulu di iwis-iwis, dibisiki-bisiki, kuwi ape dipaneni Pak Anem ku kejem. Malah jawabannya, lho nek aja niku perintah Gusti Allah ya aku ikhlas ra malah. Waduh sitane melayu. Genten bojone Ibu Siti Hajar. Bojone ku piye? Ora duwe anak puluhan tahun, duwe anak lagi lucu-lucune malah ape disembelih. Lho iku perintah Gusti Allah rek. Isya ya lain. Bismillah ya Allahu akbar dibalang. Nah, saat ini dalos balang jumrah. Itu memang begitu caranya setan itu. Jadi dengan cara ini. Nah, mungkin kolaborasi dari ketiganya bisa apa? Lewat situasi. Nah, ini perkembangan. Jadi tidak hanya lewat jin, kalau jin tadi sudah saya contohkan ya, lewat jin, lewat manusia, lewat dalam hati langsung, lewat kolaborasi ketiganya apa? Suasana. Coba seperti suasana paceklik. Itu Masya Allah. Suasana corona seperti hari ini. Ini ngurang-ngurangi orang apa? Beribadah, ya enggak? Yang biasanya kita itu dengan tenang, santai, melakukan ibadah ya dengan khusyuk, dengan ini orang kerja juga kan ibadah kerja ya kan. Sekarang dibatasi dan seterusnya. Ya, orang belajar di sekolah, madrasah, TPQ, dinia, pesantren. Sekarang libur dulu, lockdown, ya kan? WFH, work from home, study from home, ya kan? Jadi belajar dari rumah dan ini dengan situasi ini juga, Masya Allah, mudah-mudahan ini segera diangkat oleh Allah sehingga kita bisa kembali normal. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Fatihah. Suratul Fatihah itu iku makiyatan bangsa makiyah, sab'u ayatin, pitu pira-pira ayat bil basmalati kalau dihitung kelawan basmalah. Ingkanat lan lamun ana minha bagiane Al-Fatihah. Wasabi'atu lan utawi kang kaping 7 iku suratul ladzin ila akhiriha maring akhire surat wa illam takun tan lamun ora ana apa basmalah minha saking Fatihah. Pokoke jumlah ayate Fatihah niku 7. Senajan bismillah diakoni sebagai bagian dari surat Fatihah atau tidak, karena sebagian ulama ada yang meyakini bahwa basmalah itu tidak termasuk surah Fatihah. Ya, tapi jumhur ulama niku meyakini bahwa paling tidak dari Imam Syafi'i, ulama Mekah, ulama Kufah itu menyepakati bahwa basmalah itu termasuk bagian dari surah Al-Fatihah. Nah, bagi Imam Malik, Imam Hanafi yang tidak mengakui itu sebagai bagian dari surat Al-Fatihah,
apa namanya? Ayat yang ketujuhnya itu mulai siratal ladzina an'amta 'alaihim. Nah, itu ayat yang ketujuh gitu. Nah, bagi yang apa namanya? Basmalah itu termasuk Fatihah, berarti apa namanya? Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin itu ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fasabi'atu itu mulai ghairil maghdu sampai terakhir. Nah, jadi siratal ladzina an'amta 'alaihim itu satu ayat. Ya, kalau yang apa namanya? Basmalah itu tidak termasuk Fatihah. Kemudian diputus ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin itu ya, ayat ke-7. Jadi siratal ladzina an'amta 'alaihim itu ayat ke-6. Ini yang tidak basmalah, yang tidak ikut Fatihah. Kalau sudah ikut Fatihah berarti siratal ladzina sampai ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin itu satu ayat. Fasabi'atu tauli kang kaping 7 iku mulai ghairil maghdubi ila akhiriha. Wa yuqaddaru lan den kira-kira fi awaliha ing dalam awal surat Fatihah qulu apa qulu ucapan qulu liyakuna supaya ana apa ma qabla iyyaka sadurunge iyyaka na'budu iku munasiban nyonyoki maring kalimah basmalah bikauniha kelana anane baskanah min qaulil ibadi saking mimaqulil ibadi saking panggonane ucapan al-ibad. Nah, ini permasalahan perdebatan ya, basmalah atau tidak. Kalau kita itu memang mengikuti yang basmalah itu bagian dari surah Al-Fatihah. Sehingga kalau membaca siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin itu jangan diputus. Lanjut itu, jangan berhenti di situ. Nah, gitu. Jadi wasol, jangan waqaf. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah tawi sekabehane puji iku lillahi namung kedue Allah, namung gadahane Allah. Jumlatun khobariyatun utawi alhamdulillah iku jumlah khobariyah. Susunan kalimat khobar. Qusida dan tujuake biha kelawan jumlah khobariyah as-sanaa ing muji ala Allah yang ngatasi Allah bimakmuniha kelawan mengkune kalimah jumlah niku wau min annahu saking satemene Allah taala iku malikun kang duweni li jami'il hamdi maring sekabehane pujian minal khalqi saking makhluk au mustahiqun utawa kang berhak li ayyuhmadu yenta krana yenta den puji krana yenta padha muji sapa menungsa hu ing Allah wallahu tawi Allah iku aliman ngudaneni wallahu tawi kalimat Allah iku alamun isim alam alal ma'budi ing atase kang podo kang den sembah bihaqqin kelawan hak kelawan bener. Alhamdulillah iku apa namanya susunan terbalik mestinya Allahul hamdu lillahi hamdu alhamdulillah. Jadi di sini dimaknai sebagai malikun li jami'il hamdi minal khalqi au mustahiqun. Jadi Allah itu satu-satunya yang berhak, satu-satunya yang memiliki pujian. Ini mengandung arti bahwa kita memang diperintahkan untuk merendahkan diri.
Nah, biasanya orang itu kan memiliki kemampuan apa, memiliki kekayaan apa, memiliki derajat pangkat apa, itu kemudian dia membangga-banggakan gitu ya. Nah, kalau kita ini memuji Allah, artinya kita menurunkan derajat kita di hadapan Allah. Nah, jadi yang hanya punya pujian itu hanya Allah. Saya itu bukan siapa-siapa. Rabbil alamin hiya kang mengerani alam kabeh. Ayat tegese maliku jami'il khalqi, kang duweni sekabehane makhluk minal insi bayane saking menungsa wal jinni lan jin wal malaikat wad dawabi lan gegermetan kewan-kewan wa ghairihim lan sakliwane iku mau menungsa jin malaikat dawab wa kullun min halan saben-saben wa kullun lan utawi wa kullun min halan utawi saben-saben makhluk iku mau iku yutlaku dan nyatakake alaihi ing atase alamin apa alamun kalimat alam yuqalu alamul insi mongko den ngendikake alamul insi alam menungso alamul jinni alam jin ila ghairi dzalik maring saliyane alam-alam iku mau wa ghulibalan den menangake fi jam'ihi ing dalam jamae al alamin bil ya'i wan nun kelawan tondo ya lan nun apa ulil ilmi sing duweni ilmu ya iso wae iki dimaknani ala ghairihim ing atase saliyane wa huwa lan hale utawi alam iku minal alamati saking tondo di annahu sak temene alamah iku alamatun tondo ala maujudihi ing atase onone makhluk iku mau onone alam iku mau. Ini pembahasan nahwiyah ya. Jadi al-alam niku mestine secara sederhana dimaknai sedaya alam, sedaya makhlukipun Allah. Mboten mawon cekap. Tapi teng mriki diperinci al-alamin niku jamak sebab wonten alam kathah, wonten alam menungso, wonten alam jin, wonten alam malaikat. Nah, gitu. Wonten alam dawab apa kegermetan kewan-kewan cilik-cilik duwe alam dhewe. Nah niku. Sing intine mriki panci Rabbil alamin kang mangirani alam kabeh. Ar-Rahmani kang duweni sifat welas ar-Rahimi tur asih ae tegese zirrahmah gadahi kewelasan wahya lan utawi ar-rahmah iku iradatul khair ngarepake kebagusan li ahlihi maring wong sing dikarepake. Maliki yaumiddin ay maliki yaumiddin sing duweni dina kiamat ay al jazaa duweni ing wa huwa lan hale utawi yaumiddin iku yaumul kiamati dina kiamat. Wa khusulan dan khususake bizikri kelawan zikir nuturake ad-din yaumiddin li annahu krama yaumiddin iku la mulka ora ana sing duweni zahiran secara jelas fihi ing dalam yaumiddin li ahadin keduwe wong illallah kejaba namung Allah taala bidalilin kelawan petunjuk iku liman keduwe wong al mulku utawi pemilik al yauma ing dalem dina iku lillahi keduwe Allah. Wa man lan utawi sapa wong iku qara'a maca sapa man maliki. Maca maliki yaumiddin maca maliki. Ini sing maca maliki fa ma'nahu mongko maknane maliki iku malikul amri sing duweni perkara kulluhu ya sekabehane perkara fi yaumil qiyamati ing dalem dina kiamat. Au tegese huwa utawi maliki iku mausufun sifat bidzalika kelawan mengkono-mengkono sifat sing duweni daiman selawas-selawase ka ghafiriz zambi kaya dene zat kang ngapura dosa
Fasahha mongko sah apa wuku tumibone kalimat maliki apa sifatun sifat lima'rifatin karena sampun ma'rifat. Terus maliki niku sampun ma'rifat. Mboten usah diparingi al niku angsal. Terus sifat. Karena Ar-Rahmanir Rahim mestine Al-Maliki mestine mboten usah ngangge al sebab Maliki Yaumiddin niku pun makrifat. Cara tulisane ora ana al tapi maknane pun makrifat. Maksudnya ngoten. Makrifat apa? Ya memang sing duweni apa dina kiamat iku Allah. Jadi mboten usah diparingi al. Ngoten. Nah niki di luar nahwu niki. Nek nahwune kudune jenenge makrifat kan kudu ana ale niku mboten usah al niku pun makrifat. Maknawi ngoten. Jadi Allah niku benjing zat ingkang nguwasani, ingkang gadahi dina kiamat. Salajeng sasampune napa niki muji maring Allah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim kemudian Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Namun dumateng panjenengan ya Allah kita nembah wa iyyaka lan namun dumateng panjenengan ya Allah kita nyuwun pitulungan nakhussuka tegese ngususake dumateng panjenengan bila ibadati kelawan ibadah min tauhidin bayane saking nyawijiake wa ghairi lan saniyane nyawijiake Allah wa natlubu lan merkoleh ngalap sapa kita al mauna wa natlubul maunati lan ngalap pitulungan ala ibadati saking ibadah wa ghairiha lan saliyane ibadah. Nah niki iyyaka na'budu mestine susunane mau sing apa tak jelasno kuwalik mestine kula badhe jelaskan. Mestine SPOK-ne subjek predikat objek ini na'budu iyyaka. Ngoten nggih mestine susunane iku na'budu iyyaka. Nah niki mengandung maksud iyyaka kok dikedepankan karena ini penting. Ya, lebih ingin menonjolkan iyyaka. Yang kedua, kalau iyyaka ditaruh di depan itu mengkhususkan. Sehingga artinya menjadi hanya kepada Engkau ya Allah. Nah gitu. Kalau misalnya na'budu iyyaka, kami menyembah kepadamu. Nah itu tidak ada tambahan hanya. Tapi kalau iyyakanya di depan dulu hanya kepada Engkau kami menyembah. Dan hanya kepada Engkau kami minta pertolongan. Itu maknanya menjadi begitu. Siratal ladzina bayane dalane wong-wong akeh an'amta kang wis paring nikmat panjenengan alaihim ing atase alladzina bil hidayati kelawan hidayah, kelawan pituduh. Wa yubtilu lan den gawe minal ladzina saking wong akeh bisilatihi kelawan diteruskane kalimat ghairil maghdubi yaiku sakliyane wong-wong sing jenengan napa niki serengi alaihim ing atase wong-wong wahum lan utawi al maghdub iku al yahudu wong-wong Yahudi wala wa ghairi tegese wala ni wa ghairi lan sakliyane ad-dallina wong-wong kang sasar wahum dan utawi ad-dallin iku an-nasara wong-wong Yahudi. Wa nuqnatul badali lan netepakane badal iku ifadatu annal muhtadina duweni faedah sak temene wong-wong kang entuk pituduh iku laisu ora ana iku Yahudan wong-wong Yahudi wala nasara. Jadi sing wong-wong Nasrani Yahudi ku ora entuk pituduh iku salah maksudnya sasar. Wallahu utawi Allah iku alamu langkung mudaneni bisawabi kelawan kebenaran. Wa ilahi lan maring Allah iku al marji'u gon bali wal ma'ab lan gon bali. Nah niki nyeritakaken napa? Awake dhewe niki manembah marang Gusti Allah. Niki mangke sisan buka bersama insyaallah rada dawa. Disabarke sithik.
Sakbadane awake dhewe niku muji marang Gusti Allah. Sakbadane awake dhewe niki muji marang Allah lan gambarake Gusti Allah ingkang pripun? Gusti Allah ingkang Rabbil Alamin. Gusti Allah ingkang Ar-Rahmanir Rahim. Gusti Allah ingkang Maliki Yaumiddin. Ya. Ingkang luar biasa seperti itu, ya. Nah, kemudian baru iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Baru setelah itu diminta diberi hidayah atau petunjuk seperti apa? Allazina an'amta alaihim. Ya, yang mendapatkan yang sudah, yaitu jalannya orang-orang yang sudah Allah pernah berikan nikmat. Apa itu? Minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Jadi jalan orang para nabi, jalan para syuhada, para solihin dan seterusnya. Bukan jalannya orang-orang Yahudi dan Nasrani. Nah, sekarang pembahasan masalah hidayah. Hidayah Allah itu sebenarnya sudah diberikan kepada kita. Ya, hidayah Allah itu ada melalui 4 macam. Yang 3 itu sudah diberikan. Ya, pertama apa? Pertama hidayah gharizah atau hidayah nurani. Hidayah nurani itu kalau kita membayangkan mudahnya itu ketika manusia masih bayi. Nah, itu kalau misalnya ngorong pingin minum nangis gitu ya. Lapar nangis. Nah, ada sakit keseliu nangis. Nah, gitu. Itu tidak menggunakan akal, tapi itu menggunakan nurani. Sama dengan hewan itu punya nurani. Ya, gitu. Kita juga manusia punya hati nurani yang itu muncul tanpa indera, tanpa akal. Nah, itu muncul dengan sendirinya. Misalnya seorang ibu itu tanpa dipikir, tanpa diakal gitu ya. Itu otomatis dia menyayangi anaknya. Seperti ayam menyayangi kutuk-kutuk itu. Jenengan kalau mau dolanan karo kutuk diteladung kan gitu. Nah, gitu. Kambing menyusui siapa? Anak kambingnya itu. Nah, itu. Dan seterusnya. Nurani. Jadi hidayah Allah nanti melalui nurani. Yang kedua melalui panca indera. Hidayah Allah itu nanti akan muncul itu melalui panca indera. Misalnya kita dengan melihat matahari, melihat bulan, melihat gunung, itu kemudian kita membayangkan, ayo gunung kok gedene semono, srengenge kok padange kaya ngono. Aku nek tuku lampu apa sing saiki Philip sing ngene iki jenis napa niki? 8 watt 9 watt regane 20.000. Napa niki jenenge? Sing niki lho, napa jenenge? Apa jenenge ora ana Pak Tono deh. Pak Tono ndi ya? Nah, sing iki lho jenenge apa ora ngerti? LED. Ngono. Pak Lurah mburi ngaji kok mburi ngaji kene lho ngarep kene. Lampu LED. Lampu LED siji tuku regane 20.000. Madangi sak kamar. Nek karo sak omah iku LED piro? Srengenge semono akeh. Juara berarti sing gawe srengenge. Gitu. Nah, ini menambah keimanan dan seterusnya. Itu melalui indera, ya. Kalau sahabat Umar itu imannya melalui indera telinga. Ketika adiknya itu membaca Al-Qur'an, dia kemudian adiknya yang baca Al-Qur'an itu mau dibunuh, sudah dihunus. Awas kowe melu Muhammad. Pateni wis nggo pedang. Krungu swara pembacaan Al-Qur'an, pedang iso tiba dadi iman. Bisa saja lewat indera mata, bisa lewat indera telinga, bisa. Kemudian yang ketiga, keimanan itu nanti bisa masuk lewat akal. Gitu. Lewat akal. Jadi kalau kita membayangkan hidayah itu tidak harus dengan yang tiba-tiba, tidak. Jadi melalui nurani, melalui indera, nanti melalui akal. Misalnya kita dengan dialog, ya, dengan mau'izah hasanah, dengan wajadilhum billati hiya ahsan,
ya. Itu akhirnya kemudian nanti masuk ke akal, oh ya masuk gitu ya. Dalam hati terus kemudian mengimani. Itu bisa lewat itu. Nah, baru yang terakhir itu lewat hati. Ya, hidayah yang memang dimasukkan Allah ke dalam hati. Jadi melalui 4 jalur itu. Ya, jadi kita diberi perangkat oleh Allah. Jadi nanti Allah itu akan menurunkan hidayah itu, kita sudah disiapi perangkatnya gitu. Jadi sudah ada perangkatnya. Ini yang jarang-jarang orang mengetahui, hidayah itu jalurnya itu. Ridha ya, lewat indra, hati nurani, indra, akal, kemudian qalb. Wassallallahu alaihi ala sayyidina Muhammad wa sallallahu mugi paring rahmat sinten Allah ala sayyidina Muhammadin ing atase Kanjeng Nabi Muhammad wa ala alihi lan sedaya keluarganipun Muhammad wa sahbihi lan sedaya para sahabatipun wasallama lan kesejahteraan tasliman lan keselamatan kasiran kang akeh daiman hale kang langgeng abadan selawas-lawase wa hasbunallah lan nyukupi ing kita sinten Allah, hasbunallah nyukupi ing kita sinten Allah wa ni'mal wakil lan paling nikmate pitulung wala haula lan ora ana daya wala quwata lan ora ana kekuatan illa billahi kejaba namung kelawan Allah al aliyyu kang maha luhur sinten Allah al azim tur kang maha agung. Summa qala wallahu alaihi wallahu a'lam bisyawab. Sampun khatam nggih alhamdulillah. Niki 5 menit engkas niki napa niki buka nggih insyaallah. Mugi-mugi kita sedaya saged angsal berkahipun Allah Subhanahu wa taala, kececeran welas asihipun Gusti Allah, saged angsal ridhonipun Allah. Amin Allahumma amin. Nika alhamdulillah kawula perlu sampaiaken bilih kula ngaos menika rumiyin sekitar tahun 90-91 niki tulisannya tanggal pinten tahun 91. Ya, mulai tahun 88 nggih nderek ngaos kali Romo Yai Ali Maksum Krapyak Yogyakarta. Panjenenganipun asline niku Lasem ya, putra Mbah Maksum Lasem. Nika teng Krapyak niku mantu Mbah Munawir. Sabadanipun Mbah Ali Maksum nika sedo dereng ngantos khatam dipun lajengaken Romo Yai Hasbullah Muhammad Hasbullah Abdul Syakur niku mantunipun Mbah Ali Maksum. Aslinipun Jepara. Ngantos khatam niki kula nderek ngaos kalih Romo Yai Muhammad Hasbullah Abdul Syakur. Mugi-mugi sedaya para guru angsal manfaatipun, angsal berkahipun kita sedaya ugi angsal nderek berkahipun, mugi-mugi manfaat saged gesang kita dunya dumugi akhirat. Amin Allahumma amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna rusyda. Allahumma inna nastawdi'uka ma 'allamtana faruddu ilaina 'inda ihtiyajina ilayh. Allahumma irzuqna fahman nabiyyin wa hifdhan mursalin wa ihmal malaikatil muqarrabin wa rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna wa ij'al auladana wa dzurriyyatina wa ahli baitina wa ahli al-khair wal Qur'an wa la taj'alna wa iyyahum min syarrid dunya. Allahumma ij'alna wa iyyahum min alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin siddiqina syuhada wa hasuna ulaika fi dzalika fadlan. ربنا ظلمنا أنفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من أزواجنا وذرياتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Saking kawula sekap semanten mugi wonten barokah manfaatipun, teman-teman kathah kurangan kekhilafan kesalahan nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun mugi dipun ngapunten dening Allah. Wallahu a'lam bishawab. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.